Witam was moi roztomili, mianują mnie Jochanka. Przyjechał sam do woz Zawadzkiego, kaj mieszkom. Jeżech młodo dziołcha, pora lot po Abrahamie. Mam hopa i dwoje bajtli, cera i synka. Oni są dorośli. Robię sam po blisku w Szczeleckim Adlesheimie. Ja jest szefową rachuby. Jak wiecie, Ślązoki są dokładne i robotne, a tamto je richtig niezbędne. Każdy grosik oglądamy z dwóch stron. Po godzinach prowadza dwie strony okiemjochanki.pl i 50ok.pl. Na 50ok.pl pisze o moich rajzach po Polsce. Jeżdża busem z moim hopem bez planu i zwiedzą spontanicznie. To richtig ciekawe, bo odkrywam wiele miejsc. Na okiemjochanki.pl pisze po śląsku. Zamieszczą moje śląskie prace, są lekcje śląskiej gotki. Wleźcie i obejrzyjcie. Po śląsku godą, myśla i śnia. Jak często żartuję, mam śląskie DNA. Gotka śląsko jest dla mnie jak czarowna muzyka. Mam konto na YouTubie jochanka50ok.pl, na którym nagrywam śląskie teksty. Je tam ich ponad 80. Są w formacie audio, a za tło wciepuję zdjęcia naszego ukochanego Śląska. Czytam tam teksty moje i inksze. Krista czubówna zemierzodno, także wybaczcie fejlejery. Jeżek laureatką literackich konkursów po Śląsku, 2 razy szafłach zdobyć wysokie miejsce w konkursie w Łubiańskim Ośrodku Kultury ze Śląskiem na ty w latach 2017 i 2018. Pierwsza moja debiutancka praca, Matulka Huta w Zawadzkim Downi i Teroski, została dostrzeżona i nagrodzona 3. miejscem. Pisała w nim o moim dawnym zakładzie pracy i roli huty w mieście. Druga praca, jak za bajtla było gryfnie, wspomnienia Jochanki, rok później zajęła 2. miejsce i dotyczyła wspomnień z dzieciństwa, ze szuli, z podwórka, czasu, których już nie ma i nie będzie. W konkursie tym jury było profesjonalne z Uniwersytetu Opolskiego. Przewodnicząca pani Teresa Smolińska, której nie trzeba przedstawiać, wiadomo, specjalistka od kultury śląskiej i pan profesor Wyderka, wybitny językoznawca oraz już nieżyjący pisarz, pan Jan Goczoł. Z kisz tych sukcesów, żech się odważyła otworzyć stronę i kanał na YouTubie. Lubię czytać śląskie książki. Przyniosłabych więcej, ale prawie wszystkie żech wydała na aukcję orkiestry na Wośp. Polecam wam książka Wichajster do Gotki Barbary Szmatloch, z której żech wyczytałam mocki rzeczy, o których dzisiaj byda godać. Część z nich pochodzi z tej publikacji. Tela o mnie. Poproszono mnie, co by trochę porozprawiać o Wielkanocy. Jak ja się pomyśla, to pierwsze, co mi się wspomniało, to wakacje u omy we Świbiu. Świbie to jest mała wioska wedle Wielowsi, w której był srogi PGR, który już nie istnieje. Moja oma tam mieszkali i robili w tym PGR. Fes się natargała na polu, no nie miała wyjścia, we młodym wieku została gdową z 5 bajtli i musiała sama je wychować. Oma była bardzo robotna. Ona tak dbała o nos bajtli, a my radzi przyjeżdżali do niej na święta, czy tak, wiecie, bez okazji. Często była jo i moi kuzyni, bo tak się porobiło w mojej familii, że ja miała samych kuzynów. Moja jedna kuzynka, która przyszła na świat, jak ja już była dorastającą frelką i je fest srogo różnica wieku. Ale zanim ona się urodziła, jo i kuzyni rządzili my u ołmy, bawili się, ale też i larmowali. Bestuż, Teroski rozumia, czemu oma była szczęśliwo, że my już jadymy do dom. Nie wiem, jak ona to szczymała to larmo. Dziękuję pan Buczkowi, że nie było wtedy Facebooka, a żaden nie zamieścił nic, co my tam kusili. Oma mieli ogródek, który był podzielony na tajle. Tam były roztomajte blumki, strumy owocowe, krzoki z wieprzkami, krzoki świętojanek, warzywa, wszystko co niezbędne. Oma mieli też rabarber, który używała do kołocza z posypką. I otyż często lotała omie na ogródek po rabarber albo wieprzki do kołocza. Kiedyś oma mi powiedziała: przynieś Johana rabarbru, będę robić ciasto po południu. No, Jorada poszła. Na targałach tego rabarbru, ale że się szajsła. I na targałach nie z rai omy, ale sąsiadki forajterki. Forajterka to była starsza kobieta, obleczona zawdy po chłopsku, wiecie, tak na czorno, z taką chustką na głowie.
Miała z opaska tako z czerwonymi różami i ona chodziła o krycę, na której końcu był taki gumin, co by nie dżistnąć. I ona się tak pomaluśku chodziła. A jo się tej kryki fez boła. Nie wie czemu, ale jo się tak boła. Jak się wydało, co ona targała rabarbru od sąsiadki, ja się pomyślała, no ja Johana, teraz ci sąsiadka wymierzy sprawiedliwość tą kryką. Strachy na lachy. Ona okazała się inkszą osobą niż ja się myślała i ona się ino ze mnie lachała. Ale wracamy do Wielkanocy. Na tym ogródku, o którym wam powiedziałach, nasza oma chowali geszynki od hazoka. Znaczy, oma je rychtowali, a my myśleli, że to nam przynosi hazok. My lotali po całym ogródku, szukali w krzokach, pod stromami, w dziuplach, bo bele kaj były poskludzane do nos geszynki. Oma była praktyczna. Nie dawała tego do papieżanych tytek, a kiedyś nie było ekstra specjalnych taszek na geszynki. Oma boroka dawali to do nylon bojtlów, które wiązała zwykłą szlajfką. W tych pakietach nie było za bardzo jakichś cudów, bo wtedy były ciężkie czasy i nic nie było w sklepach. Oma wciepowała pora keksów, pora bombonów i to takich owocowych, bo o szokulatkowych to my się mogli ino pomarzyć. Czasami jak ktoś kupił lentylki z Czech, to oma każdemu z nos wciepowała po pora sztuk, co by my się radowali. I powiem wam, to lotanie po ogródku, te szukanie tych geszynków, to do końca nie zapomnę. Przeżycie było takie, że nie do się opisać. Jak joterowski widza, tych wszystkich młodych, z tymi sznupami w tych mobilniokach, którzy lotają, klupią w te wyświetlacze i grają w te szpile, chytają pokemony, to mnie pieron szczylo. Świat schodzi na psy. Teraz opowiem wam o naszych zwyczajach wielkanocnych. Kiedy się kończy post, to każdy wie, że trzeba się spaczyć palma. Bo to wiecie, zaroski będzie palmowo albo letnia niedziela, różnie to gadają i trzeba ją poświęcić, bo przeca niepoświęcone to jest ino zwykło mietła. A tak rychtich, jako ona ma być, to już mało w to pamięto. Idziemy do sklepu i dajemy się wciś bele co. A prawda jest tako, że palmowe gałęzie u nas nie rosną i nigdy ich sam nie było, bez tuż każdy robił się palma z tego, co urosło w lesie albo na ogródku. W niektórych miejscach są też procesje z figurą Poniezuska na Ejzlu i każdy niesie palma do kościoła. Nie ma tego co kiedyś, co jeden przed drugim się asił, kiero jest większo albo gryfniejszo. Śląsko palma zawdy nie miała szlajfków, maszków ani papieżanych blumków. Była zielono, z żywych chabinów. Przewiązano końskim rzemieniem z końskiego bica, a to bez tuż, co by konie były tłuste i szwarne. We Wielkim Tydniu nie godziło się bica nawet tykać, z kuli tego, co w ten czas Poniezuska okropnie tym prali. Palma okręcało się bez drutu i bez małych cwekrów. Roztomaicie to było. Jedni mieli po 5 zielesków, bo Poniezusek mieli tyle ranów kej go powiesili na krzyżu. Insi mieli 7, jak te 7 mieczów boleści, które przebiły serce Najświętszej Panienki, a niekierzy dowali i 9 zortów chabinów. Zawdy musiała być wierzba, bo to jest symbol zmartwychwstania, i coś ich z kolcoma, jak w cierniowej koronie. Nadawały się do tego wieprzki albo jałowiec, czyli wacholt, kokoczyna, która była po to, by pamiętać o kokocie, który piął jak święty Pejter Poniezuska 3 razy się zaparł. Niekierzy dowali do palmy świętojonka, bo apostoł święty Jan wytrwał pod krzyżem do końca. Kalina, lyska, czyli leszczyna, bazie, kotki i trzcina. Poświęcono palma, zatykało się za święty obraz, stawiało w oknie albo zanosiło na górę, co by w chałupa pieron nie szczelił. Robiło się też małe krzyżyki, które niosło się potem do chlewika, kaj się trzymało gadzina albo wieprzki, niesło się do ogródka, na pole, a nawet pod grubiany albo huciany płot, by uchronić pola od tamtejszych smrodów. Niekierzy łykali zamtowe bazie, co by ich nie bolało garło i wielkanocne jodło im nie zaszkodziło. Ale najprędzej zaszkodzić mogło to łykanie i żaden tego już teraz nie robi. Niewiele z tego wszystkiego dzisiaj zostało. Każdy patrzy ino co by gibko pożykać, nie stać długo w raj do sucha telnice i pylo do chałupy, bo pieronie trzeba przecież rol szynka czykować, jajca pomalować i upiec kołoce. Czasem trzeba dawać pozór na bajtli,
kiedy ich bierzemy do pomocy. W książce Wichajster do Gotki znodłach śmieszna opowiastka. Tatulek autorki bo sprawiał, że mamulka kazali mu zanieść do piekorza pora blachów kołocza. Ale wiecie, on miał co inkszego do roboty, trzeba grać w fuzbal, ścigać się z kamratami na kole. To szczeliło mu do głowy, co by te kołocze zawieźć na kole, bo będzie warciej. I wszystko by się udało, ale jak jechał nazad z upieczonymi kołoczuma, dżistnął i upiecone kołocze wylądowały na ziemi. Bał się przyznać. Powciepował kołocze nazad do blachów, wartko skludził do spiżarnie. Na szczęście żaden się nie kapnął. Ino mamulka biadała na piekorza, co i dosług do kołoczów maku i to jeszcze bez pytanio. Wielki tydzień. Ludzie wierzyli, że Wielki Tydzień ten, kiedy akurat umrę, pójdzie prosto do nieba. W Wielki Czwartek do nich szyndy, a teroski ino w kościele zamiast dzwonów i dzwonków słychać klekotki. No i więcej za bajtla my się dziwowali, kej farosz hopą mył nogi i to we kościele. My się zaroski skapli, że to je tak na niby, bo nie było waszpeka z mydlinoma, a hopy ino seblekali fuzekle, pora kropków wody im na nogi kapło i po wszystkim. Wielki Piątek to była wielgo żałoba. Dzień zaczynało się od mycia w życe albo krzykopie zwanej cichą wodą. A bestuż go dało się naniać cicho, bo nie wolno było przy niej godać. A jak ktoś w ten czas choćby kichnął, to miał przekichany całki rok. I nie chodziło o to, co by się obmyć z marasu, ale chronić przed złym. I nie wolno było obcierać żadnym hańtuchem. Całko woda miała sama z siebie wyschnąć. Jak ludzie wyleźli z zimnej wody, to się trzęśli choby łosiki i co by nie dostali fibru, albo nie zaczęli kucać, musieli wypić kieliszek gorzałki. Ale żaden się z tego nie radował, bo to był sznaps z korzeniów tataraka i był ostry i gorzki choby piełun, bo przeca pan Jezuska też poili octem zmieszanym ze żółcią. Ale pamiętajcie, pić we Wielki Piątek to grzech bardzo ciężki. My w doma szykowali w piątek jajca, które my ważyli w upinach cebuli. Potem my je wyciągali, pora z nich my brali i skrobali brzytwą roztomaite wzory. Hazoki, blumki, insze wzorki z symbolami świąt. Poza tym pora z nich wsadzali my do święcenia. Część łostowała, żeby potem dać chłopcom, którzy przychodzili w lany poniedziałek, czyli śmigus dyngus obloć dziołchy. W sobota szło się do kościoła poświęcić te jajca i insze jodło. Szło się ucałować stopy Pan Jezuska leżącego w grobie. Dawniej małe bajtle dostawały tytki z bomboniami, zaroski po tym, kaj ucałowały stopy. Bombony one brały do domu. Moja mamulka szykowali na święcony koszyk, w którym były pomalowane jajca, baranek z ciasta, sznitka chleba, kąsek wusztu, krzon, masło, sól, a niekierzy dowają apfelzina albo jabłko. To wszystko potejmiemy na frysztyku wielkanocnym w niedziela. Do tego je biały wóżd, żur śląski z łomastą na boczku, no i jajca. Wszystko to na fest wybliglowanym białym tisztuchu. Na mitak wielkanocny fest se dogodzimy. Każdy nieroz po maszkeci, ale wiecie, trzeba dawać pozór. Co by was nie wzięli za maści brzuchów, bo ten wielki spust może się źle skończyć wezwaniem karetki i potem mogą w lazarycie wszystko jodło z basa wypląpać, a przecież to by była fest gańba, pra? Co jemy na tym mitagu? No to powiedzmy. Nudel zupa, rolszynki, krance wusztu, niekierzy szykują puty, ale u nas zawdy były gumiklej z zołzą, rolada i modro kapusta. Po mitaku robimy bąkawa, a ku tymu maszkety, szpajza, babówki, zisty z bakpulwrym, kołocze z posypką. A we drugie święto albo się do kogoś szło, albo goście byli u nas. I to jest najmokrzejszy dzień w roku. I nareszcie mieliśmy czas poasić się geszynkami, które my dostali. Poza tym chłopcy wachtowali i filowali za frelami, które chcieli obloć. A że kiedyś nie było plastikowych flaszków, to wciepowali je do rzeki, stawu, a tam kaj nie było wody, mieli narychtowane ajmry z wodą albo giskany. Każda dziołcha chciała, żeby ją poloć i dawała kruszonka. U nas miastowych było inaksiej. Baby się oblewało wodą kolońską i ciężko było powiedzieć, co było gorsze. Kiedyś unkel przyszedł z wodą, którą wynaleźli jeszcze wiecie, za starej Polski, która nazywała się Przemysławka. Inkszy przyniósł woda derby. Jeden sąsiad kupił parfum być może. Jak to się wymieszało, to łachy woniały 2 tygodnie,
a smrodu ciężko było wyluftować w doma. Na drugi dzień świąt były też insze atrakcje, jak kulanie jajec z góry, po piochu albo desce. Insze zawody to były klupanie się kruszonkami. Ten, kto łostał z całą kruszonką, wygrywał. We wtorek był babski śmigus i dziołchy oblewały chłopców. A na koniec przytocza wam wspaniała anegdota o Hazoku, która właśnie pochodzi z książki pani Barbary Szmatloch. Na Śląsku z kisz Wielkanocy miały bajtle 2 razy uciecha. Raz jak dostawały geszenki od Hazoka, o których wspomniałem na początku mojej opowieści, a druga uciecha jak zjadły te Hazoki z szokolady. Autorka opowiedziała, jak w 1939 roku jej oma dostała od ciotki Trudy srogiego i zawiniętego w cylofan papier Hazoka. Miał na karku szlajfka i dzwoneczek. Po świętach skludziła go do bifeja za szyba. Matulka autorki Gryjka filowała na niego durś i chciała go tak trochę zjeść, co by się żaden nie skapnął, i myślała, że może ugryźć uszy albo pukel. Taki miała na niego lust. I on by tak długo stał w tym bifeju, keby w ta cała historia nie wmieszała się wojna. 1 września wybuchła wojna i zdawało się, że w doma nikogo nie obchodzi los szokuladkowego Hazoka. Gryjtka, jak to mały bajtel, fez się tropiła jego los, co by nie wpadł w ręce wroga. A jak ją posłyszała, że Niemcy przyjdą do domu, jak pisze Gryjtka, bo ołupa był przy Śląskim Powstaniu, to nie było chwilę do stracenia. Otwarła cylofan. Szeleszczynio nie było słychać w doma, bo było larmo. Na pierwszy ogień poszły dakle, czyli uszy. Potem Hazok stracił gowa, pukel i zadek. Gryjtka jadła go wartko, że wszyscy go dali, że Niemcy są już blisko. Do końca życia wspominała tego przedwojennego Hazoka i smaku szokolady, kierem se osłodziła ten straszny wojenny dzień. Moi roztomili, ja by tu mogła godać do rana. Mam nadzieję, że wam się podobało. Wybocie filery, to był mój debiut sceniczny. Wszystkim wam życzę spokojnych świąt, mocki zdrowia, srogiego szynku od Hazoka i mokrego dyngusa. Wasza Jochanka. Przaja wam wszystkim.